Come to life. Si mi changte. View thì là thì lại có mình làm cái gì cái nào tôi sẽ like set anh hai mươi tú hi ma'am Say hꯧꯔꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯃꯦꯟꯇꯨ ꯏꯁꯩ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯁꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 50K ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯌꯧꯕꯒꯤ ꯒꯤꯐ ꯑꯋꯦ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯗꯦꯠ ꯉꯁꯤ ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯅꯣ 6 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯗꯦꯠ 8ꯇ ꯑꯁꯥꯝ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯈꯣꯠꯂꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯥꯔꯒ ꯀꯃꯦꯟꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯩꯀꯥ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯀꯩꯀꯥꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯅꯕꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯈꯛꯇꯪꯂ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯔꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯌꯨ ꯑꯥꯔ ꯁꯣ ꯀ꯭ꯌꯨꯠ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯊꯥ ꯁꯛꯂꯛꯑꯣ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯛꯂꯛꯀꯦ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯀꯧꯔꯦ ꯇꯝꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯏꯗꯕꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯎꯅꯦ ꯁꯨꯄꯔ ꯆꯦꯠ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏ ꯀ꯭ꯔꯦꯄꯔ ꯖꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯩ 12ꯅꯦ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ 12 ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯇꯧꯁꯦ ꯏꯁꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯧꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯇꯣꯞ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯃꯣꯗꯔꯅꯥꯏꯖ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯝꯃꯦ ꯑꯗꯩ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯞ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯝꯄꯨꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯦ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯔꯥ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯣꯞ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯗꯤꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯝꯄꯨ ꯁꯥꯗꯦꯞꯇ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯎꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯗꯥꯗꯤꯞ ꯁꯛꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔ ꯁꯛꯀꯦ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯂꯛ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯃꯥꯏꯂꯤꯡꯁꯤ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤꯔꯣ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯒꯤꯔꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁ꯭ꯃꯥꯏꯂꯤꯡ ꯇꯧꯔꯣ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯐꯣꯔ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁ꯭ꯀꯥꯏ ꯀ꯭ꯔꯦꯄꯔꯅ 40 ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯛꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯑꯃꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯂꯤꯃꯤꯅꯔꯤ ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯀꯥꯎ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥꯒ ꯗꯦꯕꯤꯒꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯗꯤ ꯄꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝ ꯄꯥꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯍꯦꯝ ꯐꯤꯖꯝ ꯑꯗꯩ ꯍꯟꯗꯛ 12 ꯊꯥꯗꯣꯏꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯁꯥꯒꯔꯗ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯁꯛꯄꯤꯌꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯏꯁꯩ
ꯄꯥꯅ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯄꯤꯖꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯛꯀꯦ ꯗꯦꯕꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯁꯦꯝ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯚꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯇꯨ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦꯕꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯈꯔ ꯆꯠ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯒꯤꯞ ꯑꯋꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦꯝ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ 2006ꯀꯤ ꯕꯦꯁꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯄꯥꯅ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯌꯦ ꯍꯦꯂꯤ ꯗꯥꯏꯖꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯁꯨ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯈꯔ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯇꯨ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯗꯥꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯦꯂꯤꯅ ꯗꯥꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯎ ꯈꯨꯝꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯔ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯦꯁꯦꯟꯖꯔꯒꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯀꯩꯕ ꯃꯨꯊꯠꯂꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯦꯁꯦꯟꯖꯔꯒꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑ ꯂꯩꯗꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯐꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯣ ꯂꯤꯔꯤꯛ ꯁꯦꯝꯃꯣ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥ ꯀꯧꯔꯦ ꯄꯨꯖꯥ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯌꯥꯗꯕꯤꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯛꯀꯦ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ ꯑꯃ ꯑꯝꯇ ꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯖꯦ ꯒꯦꯃꯤꯡ ꯗꯦꯕꯂꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯤꯖꯦ ꯒꯦꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯍꯦꯄꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ 50K ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯌꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯈꯨꯖꯤ ꯇꯥꯏꯇꯜ ꯁꯣꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯛꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯂꯒꯦ ꯀꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯅꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯀꯔꯥꯎꯀꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯊꯥꯒꯠꯄꯅꯦ ꯆꯦ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯗꯦꯁꯄꯥꯁꯤꯇꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯔꯣ ꯁꯦ ꯑꯁ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯗꯦꯁꯄꯥꯁꯤꯇꯣꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁ ꯄꯥꯅ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯏꯉꯩꯗꯨꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯏꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗ ꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯏꯁꯩ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯁꯩꯒꯩꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯋꯥꯔꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏ ꯁꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯀꯥꯗ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯗꯦꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯥꯏꯁ ꯋꯥꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯀꯥꯗ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯊꯥ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯦꯝ ꯁꯨꯔꯦꯁ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯚ ꯇꯧꯕꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯁꯣꯟ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯏꯁꯩ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯥꯉꯨꯊꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯂꯩ ꯁꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯖꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯛꯀꯦꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯧꯒꯦ ꯀꯩ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯐꯤꯜꯗ ꯀꯩ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯥꯏꯛ ꯄꯥꯏꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯏꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯒꯤꯇꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯂꯛꯑꯣ ꯏꯁꯩ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯐꯥꯕ꯭ꯔꯥ
อะไรไม่ภาพมัน Sabar. Jenagi. Manipur hana hawrjai. Deeply deep kaniko Nepal. Mamsilak li kaya mamsilak li jam chi ngau za ki ba DJ gaming kai sajade ai kamai khangde ba Deepika ni ko paw mun paw ai. Deepika gaming do Deepika na labor kam to kai do DJ gaming to kra ba. ai de phala sa chi sam yaw bi ki ba Kai ki no do. kham de ba de je ko adum ko Nungshi kamale. Siya sabar. Nungshi kamale. Hello, Divya, tu terminal or terminal? So 1, 2, 3, go. Mic tu sa une. Matim nang sage ate yang sake. Aibu yam na. Pajaba yam na ta. ha de ba mati Divya. wow Nakin tham solo se no ni nakin tham sake da. Nakin tham solo se nakin tham kai pi sake ba no sake. I de gram sake da. Chalo. Ini part semua. Mic pada.
마두리기 살로 데스파시토 이나 떠로 데스파시토 리안 데스파시토 뭐 또시 이지기는 살레이 제데비카도 hindi 쉐이도 삭바 누아이도 이만 hindi 쉐이 hindi기 아이원도 프로블렘 각 토키 각 레이레 봐 지다 하이브 누아이더라 마니푸리 쉐이 칸비로제 제리 제비스 구이레 마파오 아 두런 비기 가오르게 칸크라바 하이브 삭비로 데빌리제 이게 쑥 대장이네 목스네가 오이바 삭비로 하이게 Despacito om na toro sa kay gid ka 이만 iman lang ditati 제리 제리 삭게 노예다 탕바다 나도 되게 어서 오이바 Sí, se nos olvidó llevar a tu mirando que tengo que bailar contigo hoy. Vi tu mirada y saber amándome, mas como el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y vos soy el metal, me brasica no puedo matar, solo por pescarlo se hace el impulso. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis enemigos van a verlo más. Estoy junto más sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar, yo quiero despacito. Diga que te diga cosas al oído, para que te perdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte de esos despacito. Termo la pared de tu laberinto, vestir de tu cuerpo todo manuscrito. Quiero babar tu pena, quiero estar contigo. Y en esa mesa me tocan lugares favoritos. Recuerdas lo que pasaste durante felitos, hasta por bosques perdidos y primeros tabuleros. Despacito. 사람만 이쁘네 이렇게 제데비가 아직 너무 쉐이만 간이로 그냥 삿가이를 하려고 막 이거 보드래 근데 사케 삿가이로 삭시니까 이게 그런 삭보는 거 생각이 되네 잘 어울려 제데비가도 나 밀레이 파브레네 나와 에제기다 파디 파디
Kevin sa Kevin na bro. Chili, chili dom sa kisa. Ay ang tapo dire pa nang ho dire. Kasi di siya kaya am sakit daw ni. Papon ka siya bro. Siya bro. Chili salad. Sila sama na ba lang din yung tayo ba? How from bato? Chắc mana ba lang nak tadi. Tu makalik ka din. Debiana kay lamde. Debiana to pede ra paneman marang kapudo kongre. Kamen paano ba ay yaro gi matang di sala. Yay bro. Salam. Helena nang ganun to sa loy. Sambal kami dira ba to? Say di father. May father. Tinggal dari udah dari aja paham sedang. Kayak apa solonya itu? Kayak magi na to magi siya to pang father ba? Yung model to solo na. Siya si yo ya ba? Say di father ba? Costume nó cay lên mẹ. Nang bulong sinuman, tamoy na
khalakia pha sakke to ni pha Tanik dia dah orang lain. tanik de lo ni sakera kana sakera Jadi ada apa? Tapi soalnya tadi lihat Ay, padi. Sambil balik sa agad. Isa ila. Ay, bagay tayo sa liin. ada ubi sa kanya pa. ayum lagi Iya, terus. Iya. Anak ko. Ay, sa isang kauhay. tanik ni sakke ko tanik ni my friend tanik Iya, nang biasa nilai ko. Kering sing tuh, kerang ko na dalo. Si anak turun. Anak turun era. Anak turun. ai làm tổ cái my friend sao nhiều lắm Ichi hunba Nai to thokliba tha jao tha janangu ngai jari Sa kaya. Thank you. nungin sigla lagi Karigi kalori nangita oina nangita nati nomadon thajase yaida sachabi haro sunai do kauganu cheklao kanjahu thamoida kauganu cheklao kanjahu thamoida thajani taiboi thamoini thajani taiboi kamu kaki singai aja mati masa kece kayak rumah tapi 강원 탱나리. karena kamu kaki singai kalau belum 카드라이바 나와. baru ke Indonesia sekarang ke rumah jadi saya puja tuh kalau belum tahu ya itu mati yang kayak Aduh, mati yang sabi yung sa hai lagi. Benda itu. nggak tahu Tinggi terus lang kamu tepi singgarai haroi nabi thabalai leimai thakka kira boy leimai thakka kira boy pami sonalai kamu tepi singgarai kamu tepi singgarai pantau sumangalai munginapa cinalai sabiman
ngài khôi một phút ninh nụ mô lấy ra lấy khô ngôi đỡ bồn lấy ra lấy khô ngôi đỡ bồn pami son lấy khamo thagi singare khamo thagi singare Makin yang sakit. Sik pada idong pamding ay siya o isa lang nila kung saan gay ay kita mo pikres ako. Kaya kan berapa honong damba. Sa lagi honong damba di biasa yung saya mata. Damangan di bawah ng motor. Kaya dari Malay siya kulay. nang nagkau ano. Kabira mo sa. Koy lagi kulay siya. Nimilay je khangde ba? Nimilay je khang ba amta yaw dere na nimilay na taba. Ato ba khanbiro. Hoy. Ano to? Nang khang braba. Pa braba. Pa braba nang chokpa ng mudra ba. Kani? Aduni ba. Ado nimilay na taba ato ba khanbiro ba. Kangbi kangaga pa. 아, 가잖아. 다 배워. May ito. Yan lang siya niya. Makahanap ko na. 아직 우리 일본에도 Papo niya. Ito kambing. 10분에 이동 밤능이 시작로 해라. Ah, ito. 아, 10분에 이동 밤능이 시작하게. Uy. Không làm được. Kami nila ay nagsasalita. không còn nữa Tama. Tatase kay kiri sa kimno. Kamu dulu. Salah dia. Kali dah. Oke. Ay, nako. Kan nagsalasalo.
제대기 불러나는 길어fon대기 난 못한 나는 신분들아봐 나는 길어fon대기 나는 길어fon대기 나는 ليلى بطلنا نجيل شوا كلا وهلي قوم نمجر واري بيار مي جاكيره 오락기 칸나리 시로 사버려 떠오르나 마이차비르키 에이 promotion 때때나 Mengambil pasti tinggi mana Thank you. tinggi kan channel. Despacito di chakring sa. 고양이 봄행새 사고 yang sago sih kan. Wah, kan boleh. 봐봐. Dia besar. Tiga gini. Sudah siapa? 여기 약간 바디바인 정리를 받아. Ayo harus. Yang mumpung ini. Macam pagi. 고양이 봄님신 거리 소리와 간식 고양이 봄님신 거리 소리와 간식 우다바다 눈시나 하고 우다바다 눈시나 하고 Hey pirang ya paham. Hey pirang itu pirang tahu.
ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯔꯣ ꯐꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟ ꯐꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯠꯂꯣꯁꯦ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗꯦ ꯃꯈꯩ ꯆꯪꯖꯕ ꯁꯦ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯃꯣꯗꯦꯜꯗ ꯇꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯏꯌꯦ 그래서 샤워 하이 샤워 Sahitare kuntapa Vitop chananandava Iga iga kainava Muksin manaw sitnava Vitilay magkakiba Samlang parasa kiba Kaura para kausan tiba Kamay sasa Kaura para kausan tiba Kamay sasa Basu Lay tinanggulang na do Lay narasyo Tamoy gimarin Aba inunip kuwarida 야라 야할라게 두루바따라고 호농담바 두루바따라세 마땅 잘하게 호농담바 마땅 샤인게 되면 난기 색담나 왕브라 이 사자 난기 색담나 두루바따라 잘하게 제 come on 일로 와봐 그래 누르베따라 야 하래 누르베따라 암사 필요해서 까다하게는 누피 마시는 이행이시나 까이는 이행이제 좀더 미에만 내야 되는 นี่ 이행 เลยก็เมนไทยรักกว่าดูดี 다행히 이세 멋졌다는 하이가 세점다 왕은 먹이 와칼라 세야면 다 엄마 땅샤 오 칼라 칼라 시 거의 준다 삭게 불어 왕은 ได้ 먹이 เลย 와칼라 เดี๋ยวมาเตรียมถึง 달래 ปี 꼬는 ดาว 거 อ่ะ หลายพันเนี่ย 아우 아우번에 차이지 면친바 그이 면친바 감들어 면친바 감들어 삭게 마랭아 미기 폰제 데스파시토가 사이 삭그레 왕은 먹이 와칼라 주 사각게 허직 둘바 따라서 안 이게 댕나라의 운하를 주 삭게 맘실라 레수 nga sai sakre sakre ko 착도 cây đó sắc cái này sắc cái này xí lệ này sắc cái
wahang amagi wakalda sala soidan sala ke Brodevi ai isai amta sakpiro kai isai no ijigi no milai ijigi no milai do adu tabam khanbiro ba adu do phadre ba loirga haina ha loir da bane sida ba alap toro thank you May so many po thank you. Hoy, kanbiro o. adudi kai ba thong salo na sakre adegi di hojiki do wahang amagi wakalda salo wahang amagi wakal sembodo sakera jida do mai da rora ai bunu siwa ta bir bajam ai jidi gitar mo khong ke kanam ya mai chali thing dise gaming dira DJ gaming ko ke na kan bitan sagwa ya si dilikan teng do
그래 봐 위스키를 라비제 딱봐야 파봐 위스키를 라비 아주도 파대보고 아이주 파잖아 따브디 따 파잖아 파대봐 아주나 누나 또 간비로 Besok Manipur dong. Itu kan bakal apa? 그래 아주 들어와 이 비랑 또 Bidu bilang Pak Lek. 비랑 미두 비랑 아주 잡으나 들어와 câu nào kể mấy cái nào 이 비랑 지가 뭐는 어지기도 그래 봐 nghe sao Manipur Từ lợm nó lụa nó lều mà lại ngầm vì bút tiền của quầy hàng và xin này thì gặp bộ ngoài cái của hai bạn cái gì đó Oh, second food ya saya aja. Cuma câu itu. nào câu nào hát về nghe sao Mana lah? Mana? Hati. Hello hai cái Ini mati. nhưng mà lại còn gì chắc Sambil aja tuh. Mami gua terlihat. otro con el dice que mi hija la pone No, si dia hinta. que no hay dos Gambar आजकल 가직든 가지던 나사기 나사기 tapi ronde palo somne palo nunde pablo mai meninggal kan meninggal mas karena 가직던 palo 가직던
khajikang hai gadu mai thono amukang injagi sanavi joina pariba samango joina pariba samango napalatna hipige kajitang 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 hai gadu mai thono amukang injagi sanavi amukang injagi sanavi nungsiduna hinibani haini kay no ma kay divya no nang nungsiduna gi alap kay ba ani suban tralong sa hoy bidang lagi ko bidang lagi pamsikolena Kuri boy ding nang naibo Pai de kichik lagi sangu Napau tam lani arau jerui Napau tam lani arau jerui Chinya sanya
ꯌꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯎꯅꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯊꯨꯡꯅꯍꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯌꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯉꯥꯜꯂꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯃꯆꯨ ꯂꯪꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯍꯜꯂꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ला la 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 Thank you. Rap the songs. Sebelum kita songs. ꯌꯦꯟ ꯇꯛꯈꯤꯕ ꯃꯣꯗꯥꯔꯥ free hand itu dan tengah ꯃꯣꯗꯥꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯦꯠꯁꯦ yang kuiragom je lotion apa tahu sih Mention bang ngambil bahasa lagi kok. PG tu dah salah ke orang. Kan orang ramai sih tu. Kalau kita main gitar kan tu. Nangi wahi kaurava tajana pena hanjin tindakino Nangi wahi kaurava tajana pena hanjin tindakino Maduna himbagi mama leplage Maduna himbagi mama leplage Maduna himbagi mama leplage Maduna himbagi mama leplage Napamda mukhanai laloi Nangi ay falaba kan basulik lage Napamda mukhanai laloi Nangi ay falaba kan basulik lage Asimatandi Ayawa bibiyo Apoksimagi Nangbunong sidage Nansimbangong
알고 못했어 눈심과 마음잡고 웃는 게 알고 못했어 ನಂಗಿ와 ಹೇಗೆ ಅವರವ ತಾಜಲ್ಲ ಬೇನ ಹಂಜಿನ ತಿಂದಟ್ಟಿರೋ ನಂಗಿವಾ ಹೇಗೆ ಅವರವ ತಾಜಲ್ಲ ಬೇನ ಹಂಜಿನ ತಿಂದಟ್ಟಿರೋ ಮಧುರ ಹಿಂಬಾಗಿ ಮಾಮ ಲೇಪ್ಲಗೆ ಮಧುರ ಹಿಂಬಾಗಿ ಮಾಮ ಲೇಪ್ಲಗೆ Shiva Tangiriva Muntodrava Sakramina Haki Upiva Minota Kangau Nahale Aibu Mafungkunda Ajikpa Ahimsu Loi Kare Ramba Tajesu Chankare Ajibba Himsu Loi Kare Ramba Tajesu Chankare Adudu Tadura Lehore Nakusida Pamubinangi wahisin Pamubinangi wahisin Pamubinangi wahisin maju dalam saluran. Nanti ada kalau antara saya itu. Wah, bro. Hai bro, halo bro. 그러면 거시 슬로건은 Ay, 파지 쉐도. 어디 몇 쇼를 이렇게. 파봐. 파봐. 파대 봐. Hai, Rohan hai. Rohan. Kau kikuraga hinanishani inagtagila ay krabaso kamoy dadihna hinanagsilagay. Sarasa. Sigara kamoy magchisina Jusinuran leho rehum shiva Wakata shumam laro lejimase Tori fujimi ane kuna
진것을 버리기 고친 이름이 묻고 때리자 험을 따라봐 힘을 든 줄이 내 애를 다 잡아 묻고 때리자 험을 따라봐 힘을 든 줄이 내 애를 다 잡아当回到了秋天的我微浓的人心底让泪如细胞当回到了秋天的我微浓的人心底让泪如细胞微浓的人心里泪如细胞谁盖的他我已经默记心的主心头的背后泪如细胞我的把胸的如今把谁的你不经意里的苦恼 โตให้ อืม โตให้หน่อย พี่จีตัวพาไปแล้วอันนั้นก็ใส่ให้เลย 脾气都难敌 ตัวใส่พี่จีตัวใส่เสียบเต็มเลยเดี๋ยวพี่จีตัว 피지도 않기 굶지는 Terlalu Barat Wang 이제 잠깐만요. 脾气都难敌 피지도 야봐 padre lại cái ta thì cái request nó ok ông có lô sa cái xin nhờ ta sau ở đây đi hôn với cái nó sau tôi chỉ thích nó là rồi sẽ là cái hai bạn nó đúng không nhỉ? Xong bà bạn. 잡게 하리지. 세이 로션 나만 떠오르게 또
누밀레이 이제 파드레 누밀레이 하이 다시 로이콘 시크로 하이브랜드 누피기도 시크로 하이브랜드 살로시 lagi lam se padang tuna Sibani shantam Undalu aigi mahashiga amo Nanggu uroy dabang 나ken 다 아주 sakre thank you request tawjari hindi di sakpa yadre sida naken da sakre pen banai draba pen banai draba Inokudi kami aisha nanga aibu si haibu indu nakana jaibi ni pato prava aigi mukina Inokudi kami aisha nanga aibu si haibu indu nakana jaibi ni pato prava aigi mataushina Tinjin bahay nawa Puktina Ikay kong dalipin Nung gitama Karigumba Kara Hayninga Kamninga Kamuigi Anong mawari kara Walang binang sampun mayan pajay hai Ay, sampai. Tepia sini hoy tam sama se ni biang sini yang kana de kai kin Señorita, when you call me señorita, I wish I could pretend I didn't it, but every touch is it's true. Oh, I should have run it. Oh, you keep me coming when it was like the summer wasn't dripping off it. Before I ever knew her name, if you like yeah, I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't it, yeah, but every touch is it's true love. Oh, I should be running. Oh, you can't be doing for
गुड बाय का है मुझे दामंगन कई से खला की आई ओ คุณดู โดยฉันละสิรานุชีบ่เห็นมันคิดว่าน้ำแต่สักปีมาเสียแต่ 그 สักปีนุชีมัน 그냥 받을래. เสียมันนี่เรื่องช่างเลยฉันละสิเว้ยเลยฉันน้ำมันต่อโอเค 필립에서 나. เสียไปไหนอยู่ชาวบ้าน จะได้ยินง่ายกว่า 아. 아. โรเดบลีเฮาโดยฉันยินไว้พุ่งเสียเทงฉันเองดูจะซ้ำมันจะ 우리다 그래. เสีย คุณจะได้ Joira binangi sanango Hai tu kagi ikutan Uhalagi nasibi na fonga Malingi fajabasu Loi nai drama lungsi ipaktura Kudu na chatlagani Pantung tamang 너제일 알게 담으시다 버릇기와 난 무시했지 그런 보면 시간은 없나 이갈 통면 눈이 하얘가라 너제일 알게 담으시다 버릇기와 난 무시했지 그런 보면 시간은 없나 이갈 통면 눈이 하얘가라 Ang kulay ng palaigid ng umistoy Ang silid ng iyong sibara Ang kaya ang nagabi ko mga napalan Puspani paano sa mga nang tegi Thank you.
때 있던데. 자, come on. Divya 살게 일을 들여. Connection of content. ꯆꯥꯝꯗꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯦ Oh
Ang gitaw mo siya lo em sa bilos. Em ba? Kaya kita sa ilo. Idem sa. Ang gitaw mo. Request sa ubi na po. Dapat sa ako. Salo. Pwede. Ay mani. Mrs. Kamta udrabam khangdreda. Uibo ko isay lotion na matawag po de. Malem kay no. Ohre. Kay ba nung pal ole. Kay ba nung pal ole go. Isay do fazan padrabani ni tawis. Ay bu nungsiba tambiriba di sakre. Last gulab this gulab ay kay Manipur ko iman mention ba ngamdraba su sakre Jameson Maitai lotion na ba tawag ko je tieng ju tieng jele ngano nga muta Ôi anh mua một lá mà rồi này. Asya merge ki sem kan nasai ang kan hayam mani ba isang gitu Kaya nagdarambano ng kaigi unsisi nga sidi kaya dalagan nakarama unarabasu kang narabagum kau nawa namdego Asiraka bagi palhai bado Asiraka bagi palhai bado Kaya tanarong gano Thank you so much. Kay na to sa kanang kaya. Saya may ang kalam man edu bisa puni lasong prodeli kemana yang tinggal bahin kayak misalnya. Kamen pa da ba? Rangi lasong matangga. Rangi lasong aja kan. Kang dire. Sik bahin gi pus parali.
ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖ ꯄ꯭ꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯁ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯃꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯁꯥꯎꯟ ꯌꯥꯝ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯁ ꯁꯥꯎꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯅꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯅꯤ ꯀꯣꯕꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯀꯗꯕ ꯁꯤꯡꯒꯔꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯝꯕꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯒꯤꯇꯔꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯄꯧꯅꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯁꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯅꯤ ꯁꯥꯡꯕꯁꯨ Pari mani mamana tamyan kuri chin baka kanung sawa tan kawa kuri macamu mumpamda ꯆꯥꯒꯦ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯎꯒꯦ ꯁꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ 그러나 거울시계 아이나마고 그러나 거울시계 아이나마고 거기 갈로라도 내나 닝싱라기 이낙다기 아쉬움 어떡하다 다모이드디나 에나나시네 에나나시네 그러나 거시기 아니나 ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛꯑꯣ
ꯃꯗꯨꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯇꯤꯟꯂꯤꯉꯩ ꯆꯞꯇ ꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯪꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯂꯨꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕ ꯅꯪ ꯐꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯁꯦ 이사이 따사비 ꯁꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯛ 까이나 바이웨이 ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯖꯒꯗꯕꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯜꯂꯛꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯗꯦꯕꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯑꯩꯁꯤꯒ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯂꯨꯞ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯅꯗꯣ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯑꯟꯖꯤꯇꯥ ꯗꯦꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯣꯕꯔ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯕꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯀꯗꯕ ꯁꯤꯡꯒꯔ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯁꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯔꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯈꯣꯠꯂꯁꯤꯗꯣ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯑꯩꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯇꯔꯤꯗꯣ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯔꯣꯏ ꯐꯣꯟ ꯀꯅꯦꯛꯇꯦꯠ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯛꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯁꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯗꯦꯕꯂꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯦ ꯙ꯭ꯔꯨꯕ ꯇꯔꯥ ꯁꯛꯄ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯅꯦ ꯄꯣꯏꯅꯥꯎ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯐꯖꯅ ꯁꯛꯒꯦ ꯑꯩ ꯇꯝꯃꯒꯦ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯅꯣꯏ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯄ꯭ꯔꯚꯦꯁ ꯁꯔꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯚꯦꯁꯀꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯁꯐꯔ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯒꯦ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯪꯂꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩꯗꯨꯗꯤ
ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ 143 ꯇꯞꯇꯥꯒꯤ 60 ml ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯣꯏ ꯍꯨꯝꯐꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯨꯝꯐꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯂꯦꯞꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯥꯕꯩ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯍꯨꯝꯐꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯔꯤꯗꯧꯕꯩ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯝꯃꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯁꯂꯥꯛ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯆꯧꯉꯥ ꯆꯠꯄꯤꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔꯦꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯛꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯔꯀꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯉꯝꯗꯦ ꯍꯣ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯉꯝꯗꯦ ꯗꯤꯡ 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 ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯑꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯊꯦꯡꯛꯁ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯇꯨꯡꯗꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯏꯁꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯐꯣꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯁꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ 이까이 이까이나 이낙다 펑랑아 눈시와리 까야 까오래 마봉 신토이 세누나 하요도 까오라고 까람바노 마시는 나이래 마시디 로이 삭나마 떠오게 떠오네 두고 이사이제 강답 좀 야록빠지도 삭과 감드래 분식이 안간바 눈시라바 두 시기 안간바 Dana mai pa le chu loi no. ꯅꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯦ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯇꯤ ꯇꯥꯕ ꯁꯟꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯐꯥꯔꯝꯒꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯇꯝꯃꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯝꯃꯒ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯛꯑꯒꯦ ꯁꯥꯠꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯨ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ Bye bye ma'am. ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ Bye. ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ Bye. Koi momo sarage. ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯁꯤꯌꯥꯡꯇ ꯍꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯦ Good night. ꯍꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯙ꯭ꯔꯨꯕ ꯇꯔꯥ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯚ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯚꯀꯤꯅꯦꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯦ ꯃꯣꯃꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗꯅꯦꯕ Oh, Aku- tiga wait ke. ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ 100Kꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯛꯑꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯛꯏꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯐꯩꯔꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ
matamdo mera thagi sanaregum yengbada onthokna ningthijayda Chibudong sage loisalage bye bye mayam good night 100k subscribers subadadi soidana cake kachani cake pirake thank you people yam nungai jani adudi 1 million ตอนนี้ไม่เอาละเค้กเค้ก gulab to mathang tamage aduga mathang sage แล้วก็ชิมข้าวสารเนี่ย asomda sikpada idom do sakrabane karamna kaun sine ne koi momo cha do re malenga bi momo kan sem ne Wala, sa lo. sina i nau pa ni sakmana ขายได้ไอ้ ai nuksiba hu ni da Sa mana ito? nuksiba hu ni da kaino gitar khong da ni ผลิตจะมาเลย mailing address ai loina ai kaino na mita pirani dum ai blog ama semane ba da loi hapage prithvi adu loi thalo koi studio utkes ai cake pizza ke 100k yoda thank you royal kai ba odre koi studio ne sida ne koi sai do sina Sisira. sina but Nang isina. sina aina phammi ba kaino do ne Samdang ni leba dai. แล้วก็รู้ฉันเลย ko lo ni tawra ni Lo lam lo. hoi kamai studio maming ai video khuding da dum ha pa ne studio maming do polo sound recording studio ha ba kongpal da Kullu. ค่ะ Ang kaya kita จ้า tu. ไม่ได้ตรับ Ang kita tu be. อืม Ano di kuno din to. อืม hoi koi jara ke royal royce ki ligla moirang kom da so koi jara ke bro kya na sidi akoi pano da kongpal da ne akoi degi di dum na e Sisi mai tu di ba. mabung ai no malak kani lao nuksi thoi chanton สักตัวเลย kuma ganda kunro adu bro hai da se wai kom Eh. tom tin Eh. manipur manipur ไก่เนาะอ่ะดูดิให้ดูขี้ดูให้ Manipur, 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 Manipur kau bi imani, cinglon mapala koi silibi. Manipur kau bi imani, cinglon mapala koi silibi. Cingmi tamigi haurak famni, huruk kayagi khunda famni. Jagoi isai sana bana saputak palam leli Manipur, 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 Manipur. Song isai tara ka potha jari thank you. Koi manaki hero su yaw re beyond di song tham. Bala takilamam kanan. ที่มันนี่เนี่ยกุก Ronit takilamam. Leirami aigi sum sakpiro. Koi mo. Leirami aigi sum matam amada thawai dagi su helabi ama adubu chakre kado tunamadi nungsibabu mana ko naram laga yare masih di lo lagi to da bui nau ko re Ai. Ai, come on. milan khai dem ha cái nói milan khoishnam ha thong ra Oh, Milan. Ai khai. Mo jan pi e. good night pin de da yam nai da siu ga kom do pe mathang de pel halage mathang de choi da pel halage lai kon si da kurak ani อืมไก่เนาะ lai kon si da Liko sidan umikuding kurak ani koi pai pai re sana jere harau harau akoi si sa ba hau do re to adu si sa ba hau ra ge adu ga akoi yum da hal ani divyam to piram moi divyam to smile to felos yam ba yam pe ni da good night oram dai se lo shala je to di thank you for watching good night Lâu rồi.